Un glorioso mainta pa bo. Nos a kibra e siman na dos atrobe i ku gratitut den nos kurason nos ta yama e meimei di e siman aki bon bini i di bendishon pa kada un di nos, nos ogar, nos famia kompleto i tur nos amistat, kontakto i oponentenan. Título di nos tema pa awe mainta ta Tiki Tempu. I nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, P'esei, shelu i boso ku ta biba einan, alegrá boso. Pero, ai di boso, tera i laman, pasobra Diabel a baha bini serka boso yen di rabia, pasobra e sa ku e tin tiki tempu. Revelashon 12, versíkulo 12. Wow! Ki teksto! E Palabra di nos Señor ta mustra nos klaramente ku nos ta bibando den e teritorio kaminda ku e enemigu di Dios ta goberná. Pues, nos ta meimei di e enemigu di Dios, ku ta e enemigu tambe en general di humanidat i spesífikamente di esnan ku ta deseá i ta hiba un bida di akuerdo ku e boluntat di Señor. Señor a laga su palabra riba e mundu aki netamente pa humanidat kompletu por ta informá di e situashon ku nos ta bibando aden aki, esta di e guera kósmiko ku nos tambe ta partisipante den dje. Konsekuentemente, nos no mester, òf mihor bisa, nos mester sa ku e enemigu su atakenan primeramente ta pa distorsioná nos identidat spiritual. Pasobra, un hende ku no sa su identidat ta manipulabel. Kon e ta ataká nos? Dor di trese konfushon riba e propósito ku nos a keda kreá p'e. Di e forma ei, nos ta pèrdè nos identidat moral, ku ta hiba na krísis di balor i konsekuentemente nos ta kultivá ideanan inferior ku ta hiba na pèrdida di nos dignidat spiritual. Na di dos lugá, e enemigu ta ataká e bèrdat. I sa, mi ruman, ku su arma poderoso ta mentira. E Palabra di Dios ta su ophetivo prinsipal pa trese konfushon, malinterpretashon i aplikashon kontraversial. Loke ta bon e ta yama malu i visa versa. E bèrdat apsoluto, esta Kristu Hesus, ta keda rechasá. E Palabra di Dios ta keda ataká den e sentido ku e ta antikuá. I maldat, inikidat i piká ta keda normalisá i asta selebrá. E atakenan aki netamente ta dirigí riba abo i ami su mente. Keda kòrda, mi ruman, ku e enemigu ta furioso, pasobra, manera e teksto di meditashon ta bisa, e sa ku e tin tiki tempu. Awe, komunidat kompletu ta man na kabes ku matrimonionan ku ta keda destruí, ku famianan frakturá. Of mind you, mi ruman, el a bai dje leu ei ku asta den e iglesianan e ta trese divishon pa kosnan di ménos importansia. Un di e armanan poderoso ku e ta usa ta pa laga nos kere ku nos ta masha kos. Of nèchi bisa. ku nos tin un ekselente identidat. Pero loke ku e ta krea den nos ta simplemente e inkapasidat di i pa pordoná. Mi ruman, ki ora ku bo ekspresá ami si no ta pordon'é? Bo ta alimentando un kanser spiritual den bo mes ku a lo largo ta redundá den un kanser físiko. Un hende ku no ta pordoná ta igual ku un ku ta bebe veneno i konfia ku su enemigu òf esun ku hasié un daño ta muri. Awor, e motibu ku Satanas a pone e trampa ei pa nos ta pasobra e ta odia unidat. Debí ku unidat ta reflehá e karakter di Dios. Finalmente, nos ku ta biba den e mundu digitalisá aki, ku tur kos ku supuestamente ta sofestiká, mester ta sumamente kuidadoso. Pasobra, debí ku Satanas no tin outorisashon pa destruí nos, e ta distraé nos. Ku otro palabra, mi ruman, e saturashon digital ta su medio pa nos pèrdè tempu balioso pa edifiká nos mes spiritualmente. E ta hiba nos na adikshon di entretenemiento. I nos ta yega di ta inkapas pa reflekshoná i komuniká ku nos Señor pa medio di orashon. Awor, ora bo tende un mensahe asina aki, lo bo bisa, Ai di nos! Pero, mi ruman, e bataya no ta pèrdí. Pasobra esaki ta nos arma poderoso. Nos rumannan a vense, sí, a vense e enemigu pa medio di sanger di e Lamchi i pa medio di e mensahe ku nan a duna testimonio di dje. Nan no tabata pegá na nan bida, pero dispuesto pa muri. Revelashon 12, versíkulo 11. Awe, mi ruman, dispuesto pa muri ta nos salbashon. Pasobra, spiritualmente esaki ta nifiká dispuesto pa keda boutisá den e nòmber di Tata, di e Yu i di Spiritu Santu. Pasobra, e Palabra ta siña nos di e forma aki. Òf ta lubidá boso a lubidá ku esnan ku a uni ku Kristu Hesus pa medio di boutismo a uni kuné den su morto? Ke men ku pa medio di nos boutismo nos tabata derá i a muri huntu ku Kristu, pa meskos ku el a keda lantá for di morto pa medio di poder glorioso di Tata, nos tambe lo ta lantá for di morto pa biba un bida nobo. Romanonan seis, versíkulonan tres i kuater. Awe, mi ruman, Señor ta yama nos pa no tene miedu. Tuma e desishon pa sigui den Su kaminda i yega serka dje dor di aseptá Kristu Hesus pa medio di boutismo. Pa tur esnan ku ya a muri ku Kristu Hesus kaba i a resusitá kuné den un bida nobo, nos kier enkurashá bo pa bo perseverá. Sa ku no ta e enemigu so tin tiki tempu, nos tambe ta sperando ansiosamente riba e pronto regreso di nos Salbador Kristu Hesus. Oloshi ta sigui tek. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, danki pa bo palabra ku ta enkurashá nos pa perseverá i siguramente pa nos no tene miedu di muri ku Hesus pa medio di boutismo. Skonde nos bida den bo. I seya nos ku e sanger presioso di bo Yu stimá, Kristu Hesus, i seya nos tambe ku bo Spiritu Santu. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman, e mensahe ki ta yega bo pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.